Hello. Aigene anui samda kat himbang gene chi rabe, anui ziemmena hangge i cheine dam mai gu. Anui herasam gene chibe henda himbang kat, mba chibang acheu ra da, mba chibang, pe bo i sang diak ri ze bam lei cheu lei. Dega pe bo ibe sai sui ze, zai pe bang ibe sai sui ze, pe rachi zu i sang zin pe chine ka'nchi lei. Chi pe bang ibe ziegene, chipau bang kangge ziemmena zu helum dege penui zu tau hegei ze, chipau bang kangge mba chi kibe ngaikeu ze, kumbe penui, mba chi ne peibi ze tew ze bam lei. Dega chipau bang ge wang ze, mbang ibe ziene nrui ne zu wang ze pe sipoi, pe bum bum gai, nrui ramme wang ze ntha ze bam lei. Chipau bang kangge. Ze, ziemmena ne pe chi rai tew ra, chungkang ne sim, singtang ne sim ze bam lei su du. Anui zu pa ne mba chibang ne kat zu kesiabe reply tew mak lei kane. Mba chibang zene pe chi kumbe anui hangge ngaikeu ze, anui ziemmename kuai tew ra hangge pa ne, pe chi kumbe ze pei bam lei, cheu lei. Dega chipau bang ze i sang bam da, kane nai ka ka bam, bam dega, acheu ze hegui keu di de lei, peneu hegui keu de lei, peneu ngai ta kam lei, pe kin rang pu ai di dega, nrui zu wang ta da, nrui zu pe sipo ta da, ziemmena zu wang ze pe kang tau ta da, ntha ta di da, chipau bang kangge mi zu wang ta di lei, cheu ze. Himbang, acheu ze, lukat i sang pa kai lu ze, acheu ze, hegui keu di ta lei, cheu lei. Ziemmena ringting zu, Bible rang gum ze, ziemmena ringting zu a gum lei. Ziemmena ringting himbang gum lei, zaine, herapa gum lei, ze, herasam ne rangbe ze. Anui ringting ka i ze, mapa gum pabe luage, anui, hera, ngeudibe ge lung gai rabe ge bam lei. Mathai 7 gu 17, 18 ge anui, herasam ne ngau da. Chige himbang bezat kena bam lei. Himbang kibe zene, pe chi kibe nchibe lei, himbang siabe zene, pe chi kesiabe nchibe lei. Himbang kibe zene, pe chi siabe medau ze nsi mak lei. Himbang kesiabe zene, pe chi kibe medau nsi mak lei. Cheu lei, chine, himbang kibe anui chang ra hangge mai, anui tew gai ra lei. Keune ze, mipeume, anui nemai, taring kai ze kat, ncheukeu chang na kai seruk, mipeu tingmik ze nemai Father's Day ze tew la da. Chipau ziegene anui mipeume nemai anui hera ge anui mipeu lai kai ra lei cheu lei. Anui herasam ge, Mosia ne rangkum ze, ei, anui mipeu lai kai ze anui tew ra lei cheube ze. Rapeu anui aize, mipeume, aize anui Christian family kibe beichu ra ba, mipeume da bam lei, nang gu family ge, nang nâu name ze, nang ngau lu ze, sui ta ze, mi ringting ibe luage, mi pumsa ibe luage, acheu ze, hera zu tua ze, mi nâu mename dage, ntha ze bam ra lei, herasam kibe pau ra lei, henam zu pui kibe zu ra lei, kecheu lia ra lei, kethei ra lei, mi nâu mename ze, kibe ge, hangkane kehungbe, kanggiabe, Christian family kibe tak ze, anui peume ne lung lia ra, mipeume ne chipau ze, ngau kethei lia ma lei zena, acheu ze kilung zane herapeu, aize, siabe, zaine, perachi kibe nchipat de ra ta de lei. I, mba chibang ne perachi kibe nchipat ze, cheu ze ziemmena tew ze, nrui ne tew ze bam gum ze. Anui hepeume ringting lei mipeume ne, kilung ge kibe lung a di lei zena, acheu ze ziemmename ne wang ze nang rachi kibe, nang gu pegut ibe ze sa tei ze bam gu lei, kacheube ze anui Bible ne ngau lei. Chizene, anui ane, hepeume ringting zane, acheu ze, mi ringting zane hingbang kibe nzua de lei. Hingbang kibe nzua de lei, na hingbang kibe gum ze anui zu lung a ra lei. Psalm number 1 gu 3 ge pie zaine anui ngau lei. Pa nggeukung ge hingbang kebambe gum de lei. Pa ne hiti ge pechî ka'nchi lei. Peneu du hegui keu mak lei. Madau du hegui keu mak lei. Pelama pa ne hingbang kung ge sapbe bang chang dibe ziegene. Anui mipeume nemai hingbang, henggeukung ge sapbe hingbang chang ra hangge nemai. Perachi kibe nchi ra, ngka peting bi hisiak de lei, ngka peting de lei, chumai ane de kau ba gume chumai ne peting ki siabe ne anui zu dau diu lei. Nzai nu ka rang ai dibe mba chibang gum ze, lokat ibe bo ibe luage ziemmena chu, to ze chu, hegui ze bam lei kane, pechî, chize, mbang ze sia ke di lei ze na, chize, henrui ne ne ziemmena ne wang ta di gum ze. Nang pumsak ibe lung tew di tew ze tat pe lu gane, nang heube, nang pumsak ibe lu ne, nang heu ra ke bam lu ne ziemmena nang kang ke gu, zaine, anui pum siakeu di mai, anui heura gakeu di mai, kelak siakeu di mai zena, anui dage ziemmena zu wang ta di gu, zaine mina zu ncha ta di gu, chine anui dage anui pum siakeu mak lu, anui kelak siakeu mak lu, ziemmena ka'nchabe lu ge anui mipeume, mi gu ringting gu herapa kibe gum ze pa pat ze, hingbang, mba chibang ne pechî yibe kekumbe peipat bam gum ze, anui hepeume nemai anui lung ra tew ki lei kacheube, mipeu kibe za hingbang ring kibe nzu de lei kacheube ze haimena du rang ai de lei.